Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal mustaqim sıratallezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veled-dâllîn. Elhamdülillah. ثم الحمد لله الحمد لله ولي المتقين وخاذل أعداء الدين وأطيب الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد صادق الوعد الأمين صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Selâmu aleyküm ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı ürmetli cemaat. Cuma künümiz epimiz içün inşallah hayırlı ve mübarek olsun. Allahu Teala bu künde yaptığımız inşallah dualarımıznı ve ibadetlerimizni derya izzetinde qabul ve maqbul eylesin inşallah. Bizlerni yaptığımız bu afta içinde kiçkene günahlarımızdan temizlesin ve inşallah Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâme selâtu selâmlar ketirip, Ahirette şefaatine nail olmaya bizlerge, epimizge nasip ve müyesser eylesin. Bugünki inşallah vaazımıznıñ mevzusı sabır olacaq. Ürmetli cemaat, sabır dinimizde dik eñ müim bir yer tutmaqtadır. Niçün degende, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vessellâm Kimge sabır berilgen olsa, oğa eñ hayırlı bir şey berilgendir, dep buyurğandır. Yani, adamlarğa, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm ayta, adamlarğa sabırdan daa hayırlı bir şey berilmegendir. Eñ müim, eñ yahşı şey, Allahu Tealâdan verilecek şey, o sabırdır. Niçün degende, sabır, alimlerimizniñ ayttığı kibi, eki şekilde adamlar arasında bölünmektedir. Birincisi, maneviy olğan sabırlar, yani bizim içimizde olğan sabırlar, ekincisi, maddiy olğan sabırlar, yani bizim tutacağımız, körecegimiz şeyler. Niçün? Birincisi, maneviy sabırlar, maneviy sabırlar bizim imanımıznen alâqalı olğan şeyler. Nedir bu? Aramlarnı yapmamaq içün özüni tutmaq. Aramnı yapmaycaqsıñ. Yapmamaq içün ne yapmaq kerek? Özüni tutmañ kereksiñ. Sabır köstermeñ kereksiñ. Bu nedir? Bu maneviy açıdan sabırdır. Em de Allahu Taalânıñ farzlarını yerine ketireceksiñ. Namaz qılacaqsıñ, oraza tutacaqsıñ, degilmi? Bolarnı da yerine ketirmek içün sabahın Bilmem, qaranlığında köründe turıp da ibadet etmek ya da teheccüd namazına turmaq epsiniñ yapacaq bir iş dügüldir. Doğrumı? Bunı yapa bilmek içün ne yapmaq kerek? Sabır köstermek kerek. Ve bunı da bir kerece, bir kereden bitirmeye kerekmey. Ne yapmaq kerek? Devamlı yapmaq kerek. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmge, Yaptığımız ibadetleriñ eñ hayırlısını bizge ayt, ya Resulallah dep soruldığı vaqıt ne ayta? Dey, devamlı qılınğan namazdır, dey. Edvamuha ve in qal, az da olsa, dey, az da olsa, devamlı qılınğan namazdır, dey, ibadettir, dey. Onıñ içün, bunı devamlı yapa bilmek içün kene de ne yapmaq kerek? Sabır köstermek kerek. Bu, onıñ maddiy tarafı. Bir de maneviy tarafı var dedik sabırnıñ. Maddiy tarafı da ne? Tilimizni tutmaq. Tilimizni neden tutmaq? Birisi bir şey ayttı, oğa qarşı yaramay söz aytacaqsıñ, amma ne yapasıñ? Tutasıñ tilini, aytmamaq içün. Birisi bir şey yaptı, uracaqsıñ o adamnı, amma ne yapasıñ? Tutasıñ qolunı, urmamaq içün. Bu, sabırnıñ nedir? Maddiy tarafıdır. Belki de açlıq kelgendir adamğa, bir şeyler qışlamaq istey, ne yapa? Kene de sabır köstere, onı yapmamaq içün. Niçün? Bile, rızıq Allahtan, Allahtan maña kelecek, onıñ içün men bunı yapmayım, dey. Bu munasebetten sabır arap tilinde tutmaq demektir. Ana, men sizge ne yaptım? Sabırnıñ lügatta ne añlamğa keldigini açıqladım. Tutmaq, özüni ne yapasıñ? Tutasıñ. Bu işlerni yapmamaq içün, Allah'ın emirlerini yerine ketirmek içün, günah işlememek içün ne yapasıñ? Özüni bu tür şeylerden alıqoyasıñ. Amma biz bu dünyağa sınav içün keldik, doğrumı? Allahu Teala dey bizlerge muaqqaq dey, Ve lenebluvennekum bişey'in minel havfi vel cu'i ve naqsin minel emvali vel enfusi ve't-semerat ve beşşiris sabirin dey. Biz sizni mıtlaqa, dey, açlıqnen, bala nemesinen, sınavınen, balalarıñız hastalanacaq, apaylarıñız hastalanacaq, rızıq kelmeycek, bir şey olacaq, hasta olacaqsıñız. Bu tür şeylernen, dey Allahu Teala, biz sizni mıtlaqa sınaycaqmız. Bu tür şeyler mıtlaqa olacaq, dey, bu şübhesiz. Dey, Ve beşşiris sabirin, sabr etenlerge müjde olsun, dey Allahu Teala. Müjdeler. Ne müjdesi? Cennet müjdesi. Sabır köstergen adamğa cennet müjdesi bardır. Sabır köstergen adam, inşallah, cennetini qazanacaq. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm dey, Allahu Teala dey, kimge cennetni yazğan olsa, bu adam, maşallah, yahşı bir adam, bunıñ içün cennet bardır degen olsa, dey, o adamğa belâlarnı ve musibetni ne yapar? Çoğaltır, dey. Daa da çoq yapar. Niçün? Bu adam sabır kösterip de cennetini qazana bilsin, cennetke kire bilsin dep. Amma eger adamğa belâ ve musibet kelmey olsa, quvanmasın o adam. Ha, baq ne qadar yahşı adam ekenmim. Mağa bir şey kelmey. Men raat-raat yaşayım. Yoq, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm ve saabeleri olarğa bir musibet, bir belâ, bir sınav kelmedikleri vaqıt ne yapa ekenler? Ağlay ekenler. Ya Rabbim, biz, ğaliba, günah işledik, biz, ğaliba, uzaqlaştıq Senden, Senden bizge sınavlar kelmey. Sınavlar kelmey, aysa biz, inşallah, Alla saqlasın, ceennemge tüşe bilemiz. Ya Rabbim, bizni sevginden mahrum etme, bizlerni sınavğa tabi tut. Bizlerge sınavğa tabi tutıp, bu belâlarğa ve müsibetlerge qarşı sabır köstermemizni yardım et, dep ne yapa ekenler? Dua ete ekenler. Böyleliknen, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bizlerge bir de o sabır esnasında kösterilecek al ve areketlerni ögrete. Nedir o? Dey bir hadisinde, Bizden dügüldir, dey. Bizden dügüldir ne demek? Müslümanlardan dügüldir, bizim cemaattan dügüldir. Kim, dey, bir belâ anında, dey, kölmegini yırtan, dey, saçlarını yırtan, dey, böyle cail vaqtında, dey, adam nasıl küfr ete olsa, böyle yaramay sözlernen küfr etip, dey, böyle yaramay şeylerge davet etken, çağırğan, dey, bizden dügüldir, dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm. Niçün? O belâ esnasında ne yapması kerek edi? Sabır köstermesi kerek edi. Bunen alâqalı bir hadis bar. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm balası vefat etken bir dane apayınıñ yanından keçe. O, apay başlay qıçırmağa, üstünde urbalarını yırtmağa, saçlarını qoparmağa. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm oğa ayta, Sabret, dey. O da belâ balaban başında közyaşlarını töke, kimin oldığını, kimin ayttığını körip olamay ve dey, Ket başımdan, dey, menim, dey, başıma kelgen seniñ başına kelse edi, sen öyle laf etmez ediñ, dey. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm kete, bir şey aytmay oğa. Adam belli, aqlı şimdi yerinde tügül, o şimdi pek açuvlı. Sahabelerden bir danesi qala anda, dey, Ey apay, dey, sen kimge bu sözlerni ayttığıñnıñ farqındamısıñ? dey. O, dey, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm, dey. O, dey, oğlunı, dey, İbraimni kömgen edi, dey. Onıñ da oğlu bar edi, İbraim aleyhisselâm. Kömgen edi onı, dey. Seniñ dedigiñ, benim başıma kelgen seniñ başına kelse edi, onıñ başına bir qaç kere keldi, dey. O bir dane oğlunı tügül, o bir qaç tane oğlunı, bir qaç tane qızını kömdi, dey. O, Vay başıma, dey, men Peyğamberge nasıl öyle bir şey aytarım, dep, çapıp kele Peyğamberimizniñ yanına, aleyhisselâm, ve de, dey, Ya Rasulullah, bağışla meni, dey. Men, dey, farqına varmadım, dey, belâ, dey, başımı aylandırdı, dey, böyle şeyler ayttım sağa, dey. Peyğamber Efendimiz, aleyhisselâm, ne ayta oğa? Bir şey tügülmi, dey. Yoq. Ne ayta? Dey, kerçek sabır, dey, belânıñ keldigi an kösterilgen sabırdır, dey. Ha, belâ keçken soñ, er şey sakinleşti, er şey yahşı oldı, sen deysiñ, men sabır etem. Öyle sabır tügüldir o. Belâ esnasında kösterilgen sabır sabırdır. Vaqıt keçken soñ tügüldir. Ve Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm o esnada, eger adam, adamdır, o, robot tügüldir, kene de ağlaycaq, kene de bir şeyler issetecek. Ne yapması kerek eken? Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm ayta, İbraim, İbraim oğlu vefat ettiginde ayta, Közlerinden yaş tüşe, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm özü ağlay, amma böyle bağırıp-çağırıp üstünde urbalarını yırtmay, ağlay ve ne dey? Közler, dey, Peyğamberimiz aleyhisselâm ayta, közler, dey, yaş töke, dey, yürek sızlay, dey. Ey, İbraim, dey, sen bizim aramızdan ayrıldığına, dey, biz yüregimizni yaqamız, dey. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm bunı ayta, adammız çünki. Kerçekten öyle bir al-vaziyet bar. Amma. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm sabır köstere. Sabır kösterdigi içün de Allahu Tealâ ne yapa? Onıñ ecrini daa da çoğalta. Misal içün, Allahu Tealâ Quran-ı Kerimde bizlerge er al ve areketimizniñ qarşılığında bir sevap qazanacağımıznı belirte bizlerge, doğrumı? Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm de bizlerge ögrete, dey, Quran-ı Kerimniñ, misal içün, bir arfını oqudıñız vaqıt, sizlerge on sevap bardır, dey. Doğrumı? Dey, misal, Elif, Lâm, Mim, kim oqusa, oğa 30 sevap bardır, dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm. Amma, dey, sabırnıñ, dey, sevabı ne qadar olacağını kim bile? Allahtan başqa kimse bilmey. Onıñ sevabı esapsızdır. Allahu Teala ayta, İnnemâ yuvaffas-sâbirûne ecrahum bi-gayri hisâb. Mıtlaqa, dey Allahu Teala, biz sabır köstergen kimselerin ecirlerini, sevaplarını esapsız yazacaqmız. Esapsız. Esabı yoq. On, biñ tügül. Esabı yoq. O qadar. Beskoneçno. O qadar yazacaqmız, dey Allahu Teala. Bu neni köstere bizlerge? Sabır köstergen adam eñ çoq bu dünyada sevap qazana demek. A, sabır köstermek içün de belâ ve müsibetiñ kelmesi kerek. Nasıl sabır belâ ve müsibetsiz? A, men yahşı yaşayım, sabır kösterem. Öyle sabır yoq. Nasıl sabır olması kerek? Belâ ve müsibetlerge qarşı kösterilgen sabır olması kerek. Bunı nasıl añlaymız? Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmge bir dane saabe soray, Ya Rasulullah, dey, eñ çoq sevap qazanğan kimselerdir, dey. O, dey, peyğamberlerdir, dey. Niçün, dey, olar eñ çoq sabır kösterdiler, dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm. Eñ çoq olar sabır kösterdiler. Nasıl olar eñ çoq sabır kösterdiler? Siz bir cemiyetniñ arasına kiresiñiz, olarıñ İman ettikleri şeyler başqa, olarıñ areketleri başqa, olar er şeyni başqa türlü añlaylar, başqa türlü köreler ve siz kelesiñiz olarğa deysiñiz, yoq, siziñ yaptığıñız yañlış, böyle yapacaqsıñız. Kim qabul eter öyle bir adamnı? Sen kimsiñ dep quvarlar. Ana, bütün peyğamberler keldikleri diyarlarında dini añlatmağa başladıqları vaqıt bu şeynen qarşılaştılar. Quvdılar, sögdiler, Kümerlerini öldürdiler, pıçqınen ekige yardılar, amma olar ne yaptılar? Sabır kösterdiler. Ve Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm, Beni İsrail, eñ çoq bu işni yapqan İsrail oğulları. Niçün İsrail oğulları maqtanalar, deyler, eñ çoq peyğamber bizge keldi, biz eñ büyük ümmetmiz, deyler. Eñ çoq peyğamber olarğa kelgen. Eñ çoq peyğamber birisine kelgen olsa, o adam quvanmasın, o adam ağlasın. Niçün ağlasın? Çünki Allahu Teala bir millet bozulmadıqça, Allah'ın şeriatını bozmadıqça, Allah'a qarşı kelmedikçe anda peyğamber yollamay, anda kitap yollamay. Eger bir millet bozulğan olsa, eger bir millet Allah'ın işine kirip te kitabını değiştirgen olsa, Ne yapar Allahu Teala anda? Kene peyğamber yollar, kene kitap yollar. Aysa İsrail oğullarına o qadar çoq peyğamber kelmesin bizge neni köstere? Eñ çoq dini bozğan, eñ çoq Allahqa qarşı kelgen, eñ çoq zarar dinge ketirgen kimse olar ekenler. Ve Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bu İsrail oğullarına bir dane peyğamber aqqında ayta, bahsete, dey, Qavmı, dey, öyle köteklegenler onı, betinden qanlar aqa. Peyğamber bu. Peyğamberni köteklegen. Öyle adamlar bu, İsrail oğulları. Peyğamberin alına baqıñ, küfrettimi, sögdimi olarnı? Yoq. Ne yapqan o peyğamber, dey, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm, dey, Yemsahu dema min vecihi, dey, aldı, dey, betindeki qanlarnı sürtti, dey, soñ qollarını açtı, dey, ve dua etti, dey. Ne dua etken? Rabbiğfir li qavmi innehum la ya'lemun. Ya Rabbim, qavmımı bağışla, olar ne yapqanlarını añlamaylar, bilmeyler. Kene de ne yapa? O qavmını günahlardan, ceennemden, belâlardan qorçalamaq içün, olar içün dua ete Allah'a. Bu nedir? Bu sabırnıñ eñ yüksek derecelerindendir. Bunı kim köstere? Bunı peyğamber köstere. Bir, biz olsaq ne yapar edik? Biz olsaq, yahşı etip söger edik olarnı, o yerden de qaçar edik, başqa da anda kelmez edik. Doğrumı? Amma peyğamber öyle yapmay. Peyğamber em bağışlay, em daa da üstünden dua ete. Ya Rabbim, bağışla olarnı, dey. Olar ne yaptıqlarını bilmeyler, añlamaylar, dey. Aynısı bizim Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ başına kelmedimi Taifke kettigi vaqıt? Taifke kete adamlarğa din añlatmaq içün, adamlar onı kötekleyler, onıñ ayaqlarınıñ tibine tigenekler atalar. O, namaz yapmaq istedigi vaqıt secdeye ketkende bir de deveniñ qarnını üstüne qoyalar. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ qızı Ayşe validemiz ne yapa? Kele, babam, babam dep ağlap, o deveniñ qarnı, sığırnıñ qarnındayın tügül, daa balaban. O kiçkene qızçıq o vaqıt o qarnı Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ üstünden almağa çalışa, küçü yetmey. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm da secdede köterilip olamay. Öyle vaziyette Cibrail aleyhisselâm kele, melek, Taifte eki dane dağın arasında o qasaba. Cibril aleyhisselâm kele Peyğamber Efendimiz aleyhisselâmğa dey, Emret, dey, ya Resulallah, dey, ayt, dey. Menim küçüm çoq, dey, balaban, dey. Men, dey, bu eki dane dağnı, dey, böyle bir-birine bir urayım, dey, o qavım anda aralarında gebersin ketsin, dey, qalmasın olar, dey. Ne dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm? Olarıñ arasından, dey, oğullarından, torunlarından bile olsa, dey, bir dane müslüman olacaq bise, bir danesi olsa bile, dey, men olarıñ yoq olmasına razı olmam, dey. Razı olmay Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm. Bu qadar zarar ketirdiler. Bunıñ meyvesini kördimi Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm? Kördi. Ne vaqıt kördi? Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ vefatından soñ çoq qabile, bir çoq arap ne yaptı? Dinden çıqmağa başladı. Dinlerini terk ete ediler, yoq, yoq olıp kete ediler. Zekâtnı bermeycem, onı yapmaycam, bunı yapmaycam. Kim din içinde qaldı? Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâmnıñ dini nasıl kelgen olsa, öyle yaşamağa devam etti. Taif olardan bir danesi. Taif İslâmiyeti qabul ete ve ne yapa? Dey, biz dinden çıqmaycaqmız, dey. Kim yapsa, yapsın, dey. Amma Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm o vaqıt açuvını kösterip te, Ey, Cebrail, ur dese edi, ne olacaq edi? O qadar musulman yoq olıp ketecek edi. Amma Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bunı yapmadı. Ve onıñ içün Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bir hadis-i şeriflerinde böyle ayta. İnne evlen-nâsi belâen el-enbiyâ, dey. Eñ çoq belâ ve musibet kimge keldi, dey? Enbiyalarğa, peyğamberlerge, dey. Eñ çoq belâ ve musibet peyğamberlerge keldi, dey. Onıñ içün kimse aytmasın, Menim başıma o qadar çoq belâ keldi, o qadar musibet keldi, kimseniñ başına kelmedi. Yoq! Eñ çoq belâ ve musibet kimniñ başına keldi? Peyğamberlerniñ başına keldi. Sümmel-evliyâ, dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm. Soñ, dey, Allahu Tealânı sevgen, Onı, inşallah, rizasını qazanmağa çalışqan evliyalar, Allahu Tealânıñ dostları, olarnıñ başına kele eñ çoq belâ ve musibet. A, seniñ başına kele olsa, quvan, açuvlanma, quvan, demek ki, seni Allahu Tealâ seve, saña ne yapa, bu belâ ve musibetlerni yolay. Sümmel aqrab fe aqrab, dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm. Soñ evliyalarğa yaqın olğan, soñ olarğa da yaqın, yani, ne qadar siz çoq Peyğamberden, onıñ, Allahu Tealânıñ evliyalarından, dostlarından uzaqlaşsañız, o qadar az belâ ve musibet sizge kele. Ne qadar çoq peyğamberlerge yaqlaşsañız, evliyalarğa yaqlaşsañız, o qadar daa çoq sizge belâ ve musibet kele. Bu neni köstere? Bu, sizniñ Allahu Tealânıñ sevgisini, rizasını qazanmağa çalıştığıñıznı ve Allahu Tealânıñ sizler içün cennette bir yer azırladığını köstere. Ha, Allahu Tealâ sizni azırlay demek. Niçün? Çünki cennetnen ceennem sporlaştılar. Aralarında sporlaştılar. Olar laf eteler aralarında, sporlaşalar aralarında. Ve, dey, cennet ayta, Ya Rabbim, dey, menim içime, dey, tek böyle fuqare, miskin, dey, Böyle küçsüz, dey, olmaycaq kimseler kire, dey. Cehennem de, dey, Ya Rabbim, dey, menim içime, dey, böyle zalim, dey, böyle qan tökken, dey, günah işlegen, dey, böyle olmaycaq kimseler kire, dey. Allahu Teala ne ayta? Olarnıñ sporlarını böyle turdurmaq içün, böyle devam etmesinler dep, dey, Ey cennet, dey, sen menim, dey, böyle fuqare qullarıma, böyle açıqta qalğan qullarıma müjdesiñ, dey. Müjdeler olsun öyle qullarğa, eger bu qadar çoq belâ ve musibet kele olsa olarğa. Ey, ceennem, dedi, sen menim, de, nakazaniye, ceza, cezamsıñ, dey. Yani, ne qadar adam günah işlese, ne qadar adam böyle birileriniñ malını-mülküni tartıp ala olsa, onıñ qarşısında qıyamette bilsin, ceennem onıñ cezasıdır. Niçün? Çünki Allahu Teala ayta, Ceennemde öyle soyları bar, eger sen bu dünyada öyle areket ete olsañ, birisiniñ malını ala bile olsañ, birisine söge olsañ, birisine böyle yaramaylıq yapa olsañ, Ceennemde kimseler bar, o kimselerniñ adı da zebaniler. Ve Allahu Teala olarnıñ aqqında böyle ayta, Olar, dey, ğilâzun şidâdun lâ ya'sunallah. Olar pek açuvlıdar, olar pek küçlüler ve olar Allahqa iç bir vaqıt qarşı kelmezler. Allah nasıl aytqan olsa olarğa, olarğa ceza bermekni, öyle de yaparlar. Ana, seniñ dünyada kösterdigiñ adamlarğa yaramaylıq, baq, baqayım, endi zebaniyge qarşı bir şeyler yap. Bir şey yapıp olamaysıñ, küçsüz qalasıñ. Bu dünyada o küçsüz qalğan adamnıñ çektiklerini bir qaç daa üstünden çekesiñ. Ne qadar yaradımı sağa dünyada yaptıqlarıñ, yaramadımı? Onı adam endi özü tüşünsin. Amma pek çoq, pek çoq adam añlamay, Allahu Tealânıñ ayttığı kibi Quran-ı Kerimde, Pek azıñız tüşünesiñiz, diye. Pek az adam añlay, diye. Pek az adam zikir ete, diye. Demek, adamların çoğı ğaflet içinde, adamların çoğı esapnıñ tez kelmesini istey. Bir şey yaptı, yahşı bir şey, tez onıñ qarşılığını almaq istey. Amma bir yaramaylıq yaptımı, onıñ azabınıñ kelmemesini bekley. Albuki, tam qarşısı. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bir hadisinde böyle ayta, pek müim bir hadistir, dey, Kimni Allahu Tealâ sevgen olsa, dey, onıñ, dey, bir günah yapqan soñ, dey, belâsı emen arqasından kelir, dey. Allah birisini sevgen olsa, atasız adam yoq. Mıtlaqa bir ata yapamız. Ata yaptıñmı, dey, Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm dey, eger Allah seni seve olsa, belâsını ne yapar? Emen arqasından ketirer sağa. Amma, dey, kimin içün Allah hayır istemegen olsa, dey, kim Allahtan uzaqlaşqan olsa, o, dey, bir ata yaptığı vaqıt, belâsı, dey, Allahu Tealâ tarafından kelmey, dey. Niçün kelmey? Ahirette, dey, onıñ azabınıñ ceennem azabı olması içün, dey. Azabınıñ daa da şiddetli olması içün. Onıñ içün, Alla muafaza, Alla saqlasın, eger bir yaramay iş yapqan olsaq, ne yapmaq kerek? Emen Allahu Tealânıñ bizge ögrettigini yerine ketirmek kerek. Ne yapacaqsıñ? Emen yaptığın yaramaylığın arqasından tövbe eteceksiñ. Allahu Tealânıñ, inşallah, emirlerinden bir danesi de nedir? Zekâttır, sadaqadır, yahşılıqtır. Emen birisine bir yahşılıq yapacaqsıñ ki, Allahu Tealâ o yaptığın yaramaylıqnı ne yapsın? Affetsin, bağışlasın ve onıñ yerine sağa daa hayırlı bir şey yazsın. Ve Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm böyle bir dua yapa edi de. Bunen alâqalı olıp böyle bir dua yapa edi, dey. Kim, dey, başına bir belâ keldigi vaqıt, dey, böyle dua etse, dey, duanı ögrete. Ne aytsa, dey, İnna lillâhi ve inna ileyhi raciun. Biz epimiz Allahtan keldik, epimiz Allahqa qaytacaqmız. Ey, ve devam ete, Ey, Allahım, dey, mağa, dey, bu kelgen belânı, dey, yerine, dey, daa hayırlı bir şey ber, dey. Ve bu belânı, dey, menden uzaqlaştır, dep, de, dua etse, dey, Allahu Teala mutlaqa, dey, bu belânıñ yerine oğa daa hayırlı bir şey berer, dey. Ne yapacaq eken bir adam, oğa bir belâ, bir musibet keldigi vaqıt, mıtlaqa bu duanı yapıp, Allahu Tealâdan o belânıñ yerine daa hayırlı bir şeynen Allahu Tealâ o belânı değiştirmesini Allahtan ne yapacaq? Tileycek, Allahtan isteycek onı. Bir hadisinde de Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm ayta, Aceben li emri muslim diye. Müslümanıñ vaziyeti, durumu ne qadar da acayiptir diye. Udivitelnoye položeniye u musulmana. Pek acayip diye. Nedir o? Oğa, dey, Allahtan bir belâ, bir musibet keldigi vaqıt, dey, o ne yapa? Sabır köstere, dey. Sabır kösterdigi içün Allahu Tealâ oğa sevap yaza, dey. Allahtan oğa bir yahşılıq keldigi vaqıt da Allaha şükür ete, dey, şükür ettigi içün de Allah oğa kene de sevap yaza, dey. Acayip bir vaziyet, dey müslümanda. Öyle ya da böyle biz kene de ne yapamız? Sevap qazana bilemiz. Yaramaylıq keldi, sabır köster, sevap qazanırsıñ. Yahşılıq keldimi, şükür et, kene de ne yaparsıñ? Sevap qazanırsıñ. Niçün? Çünki Allahu Teala sabır köstergen qullarınen beraberdir. Ne ayttı Allahu Teala? Estaizu billâ, İnnallâhe ma'as-sabirin. Muaqqaq Allah sabır köstergen kimselernen beraberdir. Kimnen beraber eken Allahu Teala? Sabır köstergen kimselernen beraberdir. Sen sabır köstere olsañ, bil, Allahu Teala seniñ tarafında, sennen beraber. Sabır köstermegen, Allahu Tealağa qarşı çıqqan kimseniñ yanında şeytan bardır, başqa kimse yoqtır. O şeytan oğa o yaramaylıqlarnı yapmağa soñ emrete. Allahu Teala oğa öyle bir şey emretmez. Ve Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm sabırnıñ bizlerge ne olduğını açıqlay. Es-sabru nur, dey Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm. Sabır bir nurdır, dey. Nur, temiz bir şeydir. Ve kerçek küçlü müslümannı da Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm açıqladığı vaqıt ne dey? Kerçek müslüman, dey, böyle küreştigi vaqıt çoq adamnı, dey, yerge yıqqan adam dügüldir, dey. Kerçek küçlü müslüman kimdir, dey? Oğa, dey, birisi açuvlattırdığı vaqıt, bir belâ, bir müsibet de kelse, ne yapqan, dey? Sabır köstergen kimsedir, dey. Añlaysıñız? İnşallah, ezan bitsin, soñ devam eterim. Sayğılı cemaat, inşallah bir-eki hadisnen vaazımnı bitirem. Birincisi, ürmetli müslümanlar, alimlerimizniñ ayttığı kibi, bu dünyada mutlu ola bilmek içün, epimiz mutlu olma isteyik, bu dünyada mutlu olmaq içün eki şey kerek. Birincisi, eger taqvalı olma istiy olsaq, özümizden daa taqvalı, Allahtan daa çoq qorqqan kimselerge baqmamız kerek. Daa taqvalı olmaq içün. Amma çoq adam ne yapa? A, men namaz qılam, baq bu adamğa namaz da qılmay. Ya da baq men cumalarğa kelem iç olmazsa, bu adam cumağa da kelmey dey. Ne yapa? Taqvada özünden daa alçaq, daa tübüde olğan kimsege baqa. Yoq. Daa taqvalı olmaq içün ne yapmaq kerek? Taqvada senden daa üstün olğan kimseye baqmaq kerek. Baq men cumağa kelem, amma ana adam beş vaqıt namazğa kele. Baq men beş vaqıt namaz kelem, qılam, ana adam daa sünnetlerini tuta eken. Daa teecüd namazına tura eken dep, ne yapmaq kerek? Taqvada özünden daa üstte, daa balaban kimsege baqmaq kerek. Amma dünya işlerinde, dey alimlerimiz, ne yapmaq kerek? Özünden daa kiçik alda, daa tüşük alda kimsege baqmaq kerek. Nedir o? Baq, menim evim bar, ana o adam bar, evi de yoq eken. Baq, Allahu Tealâğa maña aş-suv bere, ana o adam yüre, özüne aş-suv qıdıra. Yoq, tilene. Dünya işlerinde ne yapmaq kerek? A, baq, ana adamnıñ eki etajlı evi bar eken. Menimki niçün bir etajlı? Ekinci etajını qurayım. Yoq, dünya işlerinde ne yapmaq kerek? Özünden daa tibde kimsege baqmaq kerek. Ahiret işlerinde ise ne yapmaq kerek? Özünden daa üstte olğan kimselerge baqmaq kerek. Ve İbraim en-Nahiy degen bir dane alimimiz bar edi, o dey, Kerçek sabırnı sizge aytayımmı, dey. Kerçek sabır, dey, Quran ve Sünnetni, dey, tirenip ayaqta tuta bilmek içün, yaşaya bilmek içün kösterilgen küçtir. Kerçek sabır, dey. Ve, inşallah, Eyyüp aleyhisselâmı da siz bilesiñiz, tanıysıñız. Eyyüp aleyhisselâm, bu eñ büyük peyğamberlerden bir danesidir. Nenen biline Eyyüp aleyhisselâm? Sabrınen biline. Nege kösterdi o sabrını? Hastalıqlarğa qarşı. O qadar çoq hastalığı bar edi, dey, atta, dey, mına ayvanlar böyle qurtlaylar, qurtçıqlar ola üstünde, dey, o qadar, dey, çoq hastalığı bar edi, qurtladı bu peyğamber. Qurtçıqlar vucudında bar edi. Olarnı acıp, yerge tüştükleri vaqıt alıp kene de bedenine qoya eken, dep aytılğan rivayetler bar. Nenen biline Eyüp aleyhisselâm? Sabrınen biline. Amma, baqın, ne yapa Eyüp aleyhisselâm? Sabır köstere. Sabır köstere dep, sabır köstermek demek, başqa adamlarğa baq, men pek hastam, baq, men çaresizim, baq, menim bu qadar, bu qadar belâm var dep, birisine tökmek, dep añlay adamlar. Baq, o dügüldir. Kerçek sabır, e, belân bar olsa, eger o qadar müsibet kelgen olsa başına, adamlarğa dügül onı. Kimge aytacaqsıñ onı? Allahqa aytacaqsıñ onı. Adamlarğa aytsañ, o endi sabır olmaycaq, sabır olmaqtan çıqacaq. Allahqa aytacaqsıñ onı. Ve Eyyüp aleyhisselâm kimsege şikâyet etmedi. O kimge şikâyet etti? Allahqa şikâyet etti. Ne vaqıt? Endi hastalıq tiline tüştügi vaqıt dedi, Ya Rabbim, de, men hastalığımı Sağa şikâyet etem. O qadar çoq hastalıq mağa tiydi, de, endi tilimde hastalıq bar, Seniñ dinini, de, davet etmek içün, Seni zikir etmek içün, de, bu hastalıq meni alıqoyacağını, ondan qorqam, dey. Kimge şikâyet etti özüniñ hastalığını? Allahqa şikâyet etti. Onıñ içün Peyğamber Efendimiz aleyhisselâtu vesselâm bir hadisinde böyle ayta, bu hadisnen inşallah bitirem, dey, Allahu Tealâ kimge, dey, belâ ve müsibet bergen olsa, dey, o adam, dey, sabır kösterdigi müddetçe, dey, Allahu Tealâ onıñ günahlarını ne yapa? Yoq ete, dey, sile, dey. Sen sabır kösteresiñ, Allahu Tealâ seniñ günahlarını yoq ete yavaş-yavaş, dey, atta, dey, adam günahsız alğa tüşünceye qadar, dey. Amma, dey, ne vaqıt adam, dey, öz belâsını başqa adamlarğa aytsa, tökse, dese, baq, bu qadar belâ, bu qadar müsibet başıma keldi, yaramayım, oyım-buyım, o vaqıt ne yapar, dey, Allah o günahlarnıñ silinmesini bitirer, toqtatır anda. Onıñ içün Allahu Tealâ, inşallah, belâ ve müsibetlerge qarşı daa da böyle tirençli olmamıznı ve şikâyetimizni yalnız Allahqa, inşallah, yöneltmemizni bizlerge nasip ve müyesser eylesin.